No yog niam Xaiv Tshaj tus mos lwj thawj thawj tug nws lub neej. Tau nag hmo wb nrhiav tsis tau, tag kis wb mam tuaj nrhiav khiav mus tuag tom Mes Kas av ces wb hla tuaj cab nrhiav tau tom Mes Kas av tus maum. Tias nag hmo los plaub tug, tus no ces tsis pom ntshav ces wb taug taug los txog ntug kev pw, pw lub chaw ntawd ob pawg ntshav ntawd. Ces tag kis no wb mam li tsaus ntuj ces tag kis no wb mam li tuaj, 9 moos tawm no wb mam li tuaj nrhiav pem Mes Kas av ntawm ntug kev no lawm. Ces mam nrhiav laib no lawm. Tsis npaj dab tsi tuaj, tsis paub tias xyov puas nrhiav laib ces tsis npaj dab tsi tuaj cab ces txiv yawg laib daws txiv yawg txoj npiaj coj los khi ko taw cab, hnyav kawg nws cab kuv thaij duab ob leeg cab thiaj li mus sai lawm. Yog paub tias yuav nrhiav laib mas wb thaum nws xws li tuaj mas wb cab tau yooj yim tab sis tsis paub ces cia li tuaj nrhiav xwb ces laj mus nqa ces mam lam muab sib tawv khi cab thaij me no xwb lauj. Daim ntoo me cab tsis tau ces thaij no xwb yuav mus nrog nws cab, mus txog nram tsev mam thaij dua lawm. Sib hnyav npaum no lawm.